ni Mr. and Mrs. Jason Haddock, Mr. and Mrs. Marino de Jesus, Hilacio Perros and family, Pasita Garcia, Regine and Karen Asuncion, kasama din tayo Karkaragan, Tikararwada Bernardo de la Rosa, Ernesto Adelina Estelita Maria, Errol Elsie, Rinaldo Gertrudes Gregorio Marino Vicente Romulo. Kasamit ni Adelia Ramak. Tumakder tayo. Daytoy ti aldaw na inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Tatayo amin nga umili, hintay amin ideri. Ti ayat ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili. Daytoy ti aldaw na inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta. Idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Nagkapo amin iti Ama, ti balay giken pigsa. Amin nga imbag ken ginawa, salon at biag ken pigsa. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Arikot ken amin abanag, ibatan tay paida. Iwaksi tay amin agura, ta sumangot padaya. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Ininagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Andang mga palakayo ti grasya ni Apo tayo, Jesus Cristo, ken ti ayat ti Diyos, ni Ama tayo, ken ti panakairado ti Espiritu Santo. Kakap sa kaibigan tayo kumanagin ni Paspaso tayo, tapos may karita yung makirado, karagin ni San Juan, Ministerio. At konbesara kiti Diyos sa manakabali namin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, idi panunot sa aramid ken liway ko, basul ko unay. Isang agpagpakaasya ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Karagiti amin Angeles ken sa Santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasya kuma ti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma, ti manakabalin o Diyos, ket kalpasan, ti panakapakawan, nagitibas basol tayo, ipan na tayo, iti biyag, gagnanayon. Mga
asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Kristo ka siyan na pagkawanin na ka, di mo'y palubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika po. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ito'y dagagapya, iti katawan ay pagtipanak nagnakim na, ibunan nagdagaka, itanok na kapagpag nakadaydaya, wenda ka, agyaman kang kera, kapu iti kaindaklan, agayak mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan namin, Diyos Ama, aman nagkagalingawin, ket sika Apo niya, Yesu Cristo. Diyos Apo, Diyos kinanatiyaman. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika mangitan, kadagiti basbas ti lubong, kasiyan na kami, sika mangitan, kadagiti basbas ti lubong, awaken katay ko'y ananawin. Situgaw, di maganawan tiyaman, kasyan kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksikaw, Apo
Jesucristo, Nazaret, siksikan, di ako siksikan, di kanon, itinipuyok ng Espiritu Santo, iligloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, ragsakem, tiyag taeng iti kararwa, dagiti napudno ken ka. Tulungan na kam ko mga rod, nga agbyag iti kasta kinasingpet. Damnugan kanayon laeng ngagtaeng ka, ti uneg ti puso mi. Gapumet lang ken Hesu Kristo nga pumi, iso magipagbiag ken ka ken magipagari, itimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos di agnanayon. Amen. Ti may basa na adaw ti libro ti Levitico. Inted ti Apo kada Moises kena Aaron dagitoy nga alagaden. No adda gaddil ti maysa tao wen niliteg busali, wen nulimteg ti kudil na amabalin agtinag a makaakar a sakit ti kudil. Masapul a may datag iti padi a nagtaod iti kapuunan ni Aaron. Ipakaamu ti padi a narugit ti tao iti imatang ti linteg ta adda makaakar a sakit ti kudil iti ulo na. Masapul nga agkawes iti pigis-pigis ti tao nga addaan iti makaakar a sakit iti kudil. Di na sagaysayen ti buok na. Abungan na at akimbaba apaset ti rupa na sana ipukaw. Narugitak, narugitak. May bilang a narugit ti aging kahit umimbag ti sakit ti kudil. Masapul nga agyan iti ruwar ti kampo, iti adayo kadagiti tattao. Ti sao ti Apo. Sika ti pagkamangak iti riribok sa lakniban na. Nagasat ti tao a napakawan dagiti basol na, ken napunas dagiti salungasing na. Nagasat ti tao nga awan iti pabasol ti Apo ken kuana, ket awan kinasikap a masarakan iti puso na. Impudno ken ka dagiti basol ko, jak inlimed dagiti labsing ko, kinunak, ipudnok iti Apo dagiti basbasol ko, ket pinakawan mo dagiti amin a salungasing ko. Da kayo analinteg at tattao, agrago kayo iti Apo. Wen, agragsak kayo gapu iti impaay na. Agriyaw kayo iti ragsak, da kayo aming agtulnog ken kuana. Ti may basa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. No adda anyaman nga aramiden nyo, mangan man wenno uminom kayo, aramiden nyo apakaidayawan ti Diyos. Di kay agaramid ti anyaman apakaigapuan, nga agbasol dagiti Hudyo wenno Hentil, wenno ti Iglesia ti Diyos. No siyakla a maysa, ikagumaak a pagustuhan ti amin at tao, ti anyaman nga aramidek. Saan at ipagsayaatak ti panpanunutek, no di ket ti pagimbagan iti amin, tapno maisalakan da. Tuladen dak nga rod akas iti panang tulad ko ken Kristo. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka, Alleluia, Alleluia.
Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetukin ka. Alleluia, Alleluia. Tiapo da kuma kada kayo. Daytoy sa maganad na araw, tinasantuan Ebanghelyo, kasinsurat ni San Marcos. Adab kukutel anapan ken ni Jesus. Nagparintumeng ken nagpapakaasi ken kuana. No kayat mo mapaimbagnak kinunana. Nasya ni Jesus ket sinagin na ti agkukutel. Kayat ko kinunana. Umimbagkan. Dagos anay kat ti kukutel ti lalaki ket imimbagen. Sakbay a pinapanaw ni Jesus, binilin na itinainget, denggem, awan pangibagbagaam iti daytoy. Inka agparang tipadi tapno kita naka. Kalpasan na kasimbili ni Moises, mangipay ka iti daton, apamaneknek mo kadagiti tao nga imimbagkan. Ngemi di nakapanawen ti lalaki, impadpadamag na ket di tinapasamak ken kuana. Isod gapuna asaane na makastrek as silalatak ni Jesus, ti urayan niya nga ili. Nagyan ket di kadagiti diso nga awan matagtagitaw. Uray no kasta, dinanon na dagiti tattao anagapu kadagiti na duma-duma a lugar. Iti Ebanghelyo iti Apo. Naimbag nga bigat tayo amin kakapsat kas ibagbagak kadag iti iti misang sa bali kadag iti saan nga makakaamukan niya siyak ni Apo Joseph Torgano Pahe, anak ti daytoy nga parokya nayanak ti Barangay Villa Garcia, pumarokya anak ti daytoy nga parokya tayo ken ni Apo Senyora ti Guadalupe. Nakabakasyonak nga padi iti Diocese of San Jose, ijay San Jose, California. Talong Domingo, kaya nagsubliak to no Rabi Inubigat. Tenak manen agserbi, agtuloy ng agserbi, kada kiti tattao, ti Diyos, ijay Beeria, kada kiti Guadalupanos, kada kiti anak ni Birhen Santa Maria, iti Guadalupe, kada kiti Latinos, Mexicanos, nga da iti California, isuda iti pagsaserbiak nga simbaan iti agdama. So magmamanon nga tawen nga agsaserbiak kada iti tattao ni Birhen Maria nga makumpuna nga Guadalupanos. Kada iti deboto, kada iti Latinos nga nagapu iti nasyon ti Mexico ken Latin America nga da ijay California. Kaya sumit nga ta ti mission ko nga nagapu ditoy parokya ni Apo Guadalupe tapno mapanak agserbi kadagiti tattao na nga Guadalupanos. Idi damok nga mapan bumisita ijay Groto ni Apo Santa Maria iti Lourdes, ijay France.
agbasbasak idi Espanya, idi Valladolid University, ti inem nga bulan, ket may sa kadagiti weekend na pangko sinarungkar for the first time iti Lourdes, France. Naglugan na kiti tren from Madrid diretso ijay Fatima. Noon bumaba ijay iti Fatima, sakto nang ala iti Lourdes, and then mga lanton ti taxi nga mapan ijay grotto. Kasgay man lang ti Fatima, no pangkat Fatima, aglugan ka ti Fatima, and then danto di paglugan namon nga mapan ijay Fatima. Gaputa rabiin, idi sa mangpetak ko kunay nga nakita iti grotto, nga nakita ko iti prosesyon, iti rabii. Kada aldaw, inaldaw-aldaw, daan iti prosesyon. Ngayon, iti parbangon, nasapa ka nagriing. Tanapang ko, kinagida na kitira tao nga mapanen, kumi sumarungkar. Ijay grotto ni Apo Santa Maria ti Lourdes, ng backdoor, ti papanam. Ada datay back gate, na bumabaam. Tap no makita mo nagti kandilarya, nagdadaktal ti kandila, and mga lakan, and then asidagan ijay grotto ni Apo Santa Maria. Nagpindas nga kanito daytoy na parbangon nga nakisarungkar kina Birhen Maria iti Lourdes. Taday tangat tiyempo, impakpakasik unay kankwana. Iti panangidawdawat na iti kapsat ko nga naatake, na stroke. Ket at that time, 10 years ago, madi pala ang iti langlangana, hampay lang nga makabangon, at dapay la minor de edad nga anak na. Kaya dinawat ko unay, kini Apo Santa Maria ti Lourdes. Apo, ibakpakasikyan ka, idawdawatan ka di. Di pa nakapaimbag, iti kapsat ko. Nga daan iti saguban iti bagi ken kararwana. Tulungam ka di iti kapsat ko, abumangon. Gapo, tapno makabangon, bumangon para kadagiti anak na. Kaya nitultuloy ko dayta nga karkararag, iti dayta nga ibibisita kina Apo Santa Maria iti Lourdes. And then si marunong nga nadamag kon, makabangonen ti kapsat ko. Oray saan pa nga datay limaing nga makapagna, when no napandi normal nga pagbiag, ngem bimangon para kadagiti anak na. Makabangonen, kada kalaunay dayjay nga tulong ken kuana ken iti pamilyan. Kas daytoy may isang agkukutel nga napan si marungkar ken ni Jesus. Numan pa makikita na ni Jesus iti uneg ti templo. Daytoy nga agkukutel saan na makaserrek iti templo. Ta narugit ti maysa nga tao nga agkukutel. Ket no addaan ka ti kutel, ideklaram no adda ka iti publiko nga lugar, ilaaw mo, agkukutelak. I-declare mo nga sika ket agkukutel. Tapno saan na ka nga asitgan. So siguro na ito nga agkukutel, inuray na ni Apo Jesus nga magna kadagiti publiko nga lugar. Napan ken ni Jesus. Nagparintumeng ket kununana no kayat mo mapaimbag na. Nagparintumeng adaan ti kinapumbaba. No kayat mo ken sa wen adda digay panagdepender na iti bileg ni Kristo. Inted na tibagina as ipapakumbaba, inyawat na ti panakapaimbag na
kadagiti ima, ken tarigagay ni Apo Jesus no kayat mo paimbagen nak Apo. Tas gamet, iti paras da ito'y nga agkukutel. Ket insigida, una ni Apo Jesus, when kayat ko nga mapaimbag ka. Ket amo tayon tinapasama, napaimbag da ito'y nga agkukutel. Timaysa nga leksyon tayo, no dumawat tayo iti tulong, no dumawat tayo ti grasya, ti panakapaimbag, kadagiti sagsaguban iti bagi ken kararwa tayo, ken masusuro tayo kuma itagpakumbaba. Masusuro tayo kuma iti sinseridad, ken panangiyawat tayo ti biag tayo iti pagayatan iti Dios. Pagayatan ni Kristo nga Apo tayo. Saan nga digi pagayatan tayo? Saan tayo nga ipilit? Digi kayat tayo. No kayat mo Apo, no mabalin ka ma, ket paimbagandak, segun ti pagayatam. Keda ito'y nga kababalin ti agkukutel, insigida, inawat na ti grasya, ti panakapaimbag, ti bagi ken kararwana. May kadwa, imbagana ni Apo Jesus, saan mo nga ibagbaga? Saan mo nga binilin na, nga kunana, saan mo nga ibagbaga da ito'y anapasama? Tell no one that this happens. Ingat irason no apay nga kayat ni Apo Jesus sa tibakong kuna nga sekreto mesianiko, sekreto iti Mesiyas. Sana nga kayat nga ipadamag daytoy nga kukutel nga isukod na paimbagen iti dayta nga kanito. Ngamin ni Apo Jesus, saan nga gapot ada sekreto na nga nadakes. No di na nga kayat nga maiwawa iti tao iti panakaawat da no sino ni Apo Jesus. No sino ti kinasyasino, anya ti kinasyasino ni Apo Jesus. Sana kaya't nga dinamag daytoy nga pasamak tapno iti utek ti tao kunara ay dagtan na tay mangagas. Adagtan ni Superman. Adagtan na tay instant healing. Adagtan na tay makungkuna nga wonder worker. Dati mga ramid, idi nakaskas daaw. Idi napansin ko, ijay Francia Lourdes. Nagadudag iti tao nga gumatang iti kandela nga dakkel. Nagadudag iti ag mangyawid, mangtako, agsakdo. Iti miraculous water of Lourdes. Iti danom. Ket makita ti aglawlaw iti Lourdes nagadungat siyandaan. Naging komersyalisado iti milagro iti Lourdes. Naging commercialized. Ti pagdumaan na iti Fatima mas simple. Awan ti adu nga paggatangan ti religious articles. Nga mijay France aglawlaw kas lamol na palawlawan tinagadungat siyandaan. Nagkumita rin tinagadungan negosyante gapulaeng ti milagro iti Lourdes. Kaya ti kapanunutak makungkuna nukas gelaan ti attitude na mapangkan ni may isang lugar umay ka dalyasa dito'y napintas nga lugar ni Guadalupe no makitam laeng ti daytoy nga lugar manggagmula ang titimek ken patawa ni Apurupo, ay, dakulan nga banag na imbagakton. Gapula ang kanagdalya sa takarag ito nga luglugar. Ada dati makungkuna nga cheap grace. Gracia nga nababa. Nga mabalin nga magatang. Mabalin
nga magatang nga nalaka. Ket nalakamot laeng nga mausar. So nagbalinen nga nababa ti presyo na iti grasya. Saan ko mga daygay iti attitude ti tumunggal maysa kada tayo. Kaya nasawen agdepender tayo ti pagayatan ti Dios. Saan tayo nga magatang dayta? Saan nga masukatan ti material nga banag? Saan tayo nga mapaimbag po tanapan tayo ni gay nga napintas nga lugar? Mapaimbag tayo babaen. Iti panamati tayo nga ni Apo Jesus saan laeng nga mangagas. Saan laeng nga naindaklan nga mangagas. Saan laeng nga naindaklan nga mangted ti milagro. No diket amwen tayo nga ni Apo Jesus anak iti Dios. Iso iti anak ti Dios. Iso laeng iti makaagas mangpaimbag ken mangted ti kinaimbag, mangted ti biag, mangted ti ragsak ti tumunggal maysa kada tayo. Isu nga rin nga ti may katlo nga leksyon. Imbaga na iti daytoy nga kukutel, ingkay pakita ti bagim ijay padi. Ingkay pakita no anya ti nagapuanan daytoy nga aldaw ken ka. Ipakita mi ijay padi ijay templo nga sikan ket nadalus, nga sikan ket napaimbag, nga sikan ket agbalinen nga normal ti panagbiag mo dito'y rabaw ti daga ket makastrekkan dito'y templo. Kaya't nasawen sana laeng nga ited ti panagpakaimbag ti bagi tayo. No di ket ni Apo Jesus ited na met ti dayaw ken dignidad ti tumunggal maysa kada tayo. Saan na kayat nga mapukaw tayo? Saan na kayat nga maiwawa tayo? Gapulaeng kaday sagsaguban iti bagi ken kararwa wenno kinapanglaw wenno rigat ti panagbiag tayo. Kayat na nga dumuras ti panagbiag ti tumunggal maysa kada tayo. Nga madanon mo dagita nga posibilidad ti biag nga awan tubeng. Nga awan iti tubeng. Nga saan nga dayta sakit mo ti tubeng ti kinasyasinom. Nga saan nga dayta kinapanglaw mo ti agtubeng. Nga agbalin ka nga normal nga tao dito rabaw ti daga. Ni Apo Jesus ipaay na iti amin. Tapno isulaeng ti kamang ken sariked-ked tayo. Nang nangruna ti tiyempo ti panagtuok ti tumunggal maysa kada tayo. Kapsa dito nga panagdayo tayo ti nasantuan nga Eucharistia. Dawaten tayo ti panakapaimbag ti bagi ken kararwa tayo. Dawaten tayo ti grasya ti panamati tayo. Nga ni Apo Jesus saan laeng nga mangagas. Saan nga Superman? Saan nga datay miracle worker o wonder worker? No di kadiso iti naimbag katanukan nga anak iti Dios. Ken nga stamet dawaten tayo nga agbiag tayo tinaldawaldaw kas anak ti Dios. Nga daan ti waya-waya, adaan ti dayaw ken dignidad ken libertad waya-waya dagiti anak iti Dios. Dawaten tayo ti panangi babaet ni Birhen Santa Maria iti Lourdes, ni Birhen Santa Maria iti Guadalupe nga ina tayo. Tapno agduras tayo ti panamati tayo ken panangiranod ni Apo Jesus di kinaimbag na kinamanagayat na kada tayo amin nga tattao iti Dios.
Tay buyakyak tayo, iti pamati tayo. Mamatiak, iti maymay sa Diyos, Ama, Ama nakabili namin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken maymay sa nga ako ni Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao ti Ama, ti sakbay, ti amin at tiyempo. Diyos ang nagtao ti Diyos, silaw ang nagtao ti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao, tinapaypayso a Diyos. Nayanak saan ang naparswa. Diyos ang kasmetlaeng iti Ama. Ket gapu ken kuan na naarami dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapot sa dilangit. Ket nangala ti bagina ti tiyan ni Birhen Maria, ti panakabalin ti Espiritu Santo, ken nagbalin a tao. Kasamit anay lansa di krus gapu kada tayo. Ini panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket na itanen. Nagungar iti may katlong aldaw. Kas palawagen nagitin santuan na surat. Imulit sa dilangit. Ket si tutugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen na sidadayag. Tapno kumen na nagiti sibibiyag ket nagitinatay. Ket ipagarian na dinto agpatingga. Mamati akmete Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu nagtao ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog ti Ama ken ti Anak, ken nagsao babaen nagiti profetas, mamati akmete Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, ban nakapakawan nagiti basbasol, namnamark ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Amen. Dios nga mami, di matukod ti kinaimbag mo kat sika, ti gubwayan ti amin na kinasayat, at to'y kami nga anak mo ngagkamang ken ka, kadagiti kasapulan mi ti panagbiag mi, tunggal kararag ko natayo, apo denggen akam kadi. Agpaay ken Santo Papa, dagiti obispo, papadi, ken amin at multulong ti simbaan, tababaen ti grasya ti bunyag, ken na isang sangaya na panakadutok da, agnanayon kuma iti kired, amang iwaragawag tinaimbag adamag, kumararag tayo. Apo denggen akam kadi. Agpaay kadagiti mangiturturong iti gobyerno tayo, tatamingen da kuma tirumbeng a kasapulan dagiti tao, sanket a dagiti bukod da a pagimbagan, kumararag tayo. Apo denggen akam kadi. Agpaay kadagiti addaan iti sagubanit, tibagi teka mangda dagiti panagsagabadakin ni Apo Jesus, ang nagsagabakin natay, gapu kada tayo, kumararag tayo. Apo denggen akam kadi. Agpaay kadagiti simiyasi iti pamati, tatignayin kumati Diyos ida, nga agsublidan iti pamati, ang nakabunyagan da, kumararag tayo. Apo denggen akam kadi. Agpaay kadagiti agngangabit ken patay, tatulungan kumati Diyos ida, ang mangawat ti kinapudno, ti kasasaad da, ken magkikaisadan to iti Ama, itagnanayon abiyag, kumararag tayo. Apo denggen akam kadi. Amagbalin kadi dagiti niepkas mi kararag nga instrumento ti asidagmi ken ka. Di mo rukoden ti kinasyasino mi babayan ti aramid mi. Ngem aklo na kami tiragtami nga agbabawi ti kinadakes mi. Dawati mi dagitoy gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo para iti liturhiya ti Eucharistia panakaisagana dagiti daton ken ti altar.
miken ka, bungat linglingit mi, idatun miken ka, bungat banban mi, weni daton miken ka, nanumua sagsagot mi, tawan sa bali amay daton mi, aken ka po amay kari, idatun miken ka, unoy mi, idatun miken ka, araraw mi, weni daton miken ka, asa sugmi, awan sa bali amay daton mi, aken ka po amay kari, idatun miken ka, puso mi, idatun miken ka, daytoy biag mi, weni daton miken ka, amin amin mi, tawan sa bali amay daton mi, aken ka po amay kari, idatun miken ka, bungat linglingit mi, idatun miken ka, bungat banbannog mi, weni daton miken ka, nanumua sagsagot mi, tawan sa bali amay daton mi, aken ka po amay kari, idatun miken ka, unoy mi, idatun miken ka, araraw mi, weni daton miken ka, asa sugmi, tawan sa bali amay daton mi, aken ka po amay kari, idatun miken ka, puso mi, idatun miken ka, daytoy biag mi, weni daton miken ka, amin amin mi, tawan sa bali amay daton mi, aken ka po amay kari,
Umararag kayo kakabsat, tapno da ito'y daton tayo makayayo iti Diyos Ama, Ama nakabalin. Amin. Ti Apo awatin ng umadang iti daton kadagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastami ta pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasampuan ni iglesia na. Ipahay mo kadapo, tadalusan, ken pabaruer na kami, da ito'y sakripisyo, ken nagpahay kuma apakigunaan dagiti agtungpal ti pagayatam, gapu ken Kristo nga apon. Tiya po ti adda kuma kada kayo. Basta kumagikin ka. Itagayo na kita puspuso yo. Bagans nag-ay ti Apo. Agyaman tayo tiyapo a Diyos tayo. May karikit ang nung. Puno na yung may kariket rumbeg. Anong mi ket pakay sa lakanan mi ada kami ti amin at tiyempo ken disto. Agyaman kami ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin kadagdanayon na Diyos, gapu ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti panakaianak na. Pinukaw na ti bason mi babaen ti panagtutuok na. Impay na ti dalan ti agnanayon na panakaisalakan, babaen ti panagungar na. Ket inlokatan na dagiti ruangan ti langit, idi muliken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angeles ken sa santos, kedikan na kami ti imno, kedikan tami ti imno, ti pakaidayawam ket kunami. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios dagiti amin a parswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakaidayawan. Husana iti kangatuan, magaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno na yapo abig ka kinasanto, ket sikati gubwayan ti amin na kinasanto, dawaten mi nga rod ngay pahay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy daton, tapno pagbalinem ket ipahay mo ida kada kami. Abagi kendara ni apo mi Hesu Kristo. Isu ini sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na, sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen yu ket mangan kayamin ti daytoy ti bagik, iso amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet kalpasan na di panang Rabi Ida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen yu ket uminom kay amin ti daytoy. Kadaytoy ti kalis ti dara ti baru ken nagnanayo na tulag, iso may buyat to may paay kada kayo. Ken kadagiti amin na tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden yu daytoy, apan nang ilaglagi piyo kanya. Ti misteryo ti pamati, Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarami,
ipapatay mo, o Apo, aging kaiti, hiyay mo. Iti nga rod, panangilaglagipit, ipapatay, ken panagungan ni Kristo, idaton mi ken kaapot at tinapay tibiyag, ken ikalis sa panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta'impaay mo amay kari kami. Nga na dito'y saklang mo, kadagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makiranot kibagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapot iglesia mamay saknap ti sangalubungan, ket parayrayam te at na Diyosan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa minimalong obispumi, ken dagiti amin na papadi. Laglagipem payapo, dagiti kakabsat mi matmaturog, at sinanama ti panagungar danto. Ken amin dagiti pimusayan ti sidong takaasim. Awatem kadida ti silong taranyag mo, apakakitan na ken ka ti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti ipaay mo met takasim kada kami. Aramidem kumamay karika mami tagnanayo na biyag, ken magkiranod kamto, ken naingasatan na Pirhen Maria nga ina ti Diyos, Nuestra Señora ti Lourdes, ken ni Jose nga nagasat nga asawa na karigin nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno nagserbi ken ka dito'y daga. Magikad kadwa kam tugad met kadakwata amang itantanok ken mangidaydayo ken ka gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, kerisidong ni Kristo. Idinimpuyog ti Espiritu Santo, irugdoy mi ken ka manakabalin nga ma, ti amin na dayo ken gloria, ti agnanayon nga wan inggana. Datayo anabalakadan karagiti makaisalakan na pamagbaga ken naadalan karagiti na Diyosan na panusuro tordan tayo tiyag kuna. Amang ingata sa dilangit, patay dayaw tinagamu, tumte di pagaya, matumpal tinagamu, ito'y nagas sa dilangit, bendito'y nagas sa dilangit. Item kanakang tiyaga nito'y ikaneniti, patinayon na Lagiti pasbat suli akas me pamawali ibasul dagiti nakabasul kadagami tinakamet baybaya naumanugot iti suliso eti salaman naka
Yes. Dawaton mi ken kapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada si ayati kapya kadagiti aldaw mi, ket babayan ti panulong kakaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ay katibaso may lisi kami. Ken di amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ni panangururay mi, ti ginagasa tanamnamayan mi, ken di ay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti Doray, ti panakabalin kindayaw, taganayon no dinto agsarday. O Apo mi Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga gapo kanya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol ti mingmingam, no di ket ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot ti pagayatam, ipaay mo kada si asi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari ti ignanayon nga awan inggan. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon ko mga adda kada kayo. Basta kumamit kin. Ipayo ti kapya ti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos ang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kadakam ti kapya, idem ti kapya. Adtoy ti kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasa dagiti nayaban ti padayana. Ako, Jack may karingo, may kakanyak, kumiti may salana, so mapaimbagton ti karamo. Pagikindahan ni Kristo asalakan, inkam awatin, asang kagimungan, sapay kuman, taiti, daytoy panangan, inkam magunod, kapyat sa ngalubungan, ni Kristo Jesus, anak mo
inaindaton daraken bagi isungaron din kamawaten pigsaya ken talingen bagi kendara ni Kristo asalakan income awatin asang kagimungan sapay kuman taiti daytoy panangan income magunon payat sa ngalubungan nadaega saklan mo income umaside na hindi pasilaw tibiyag income isegen tuy si bubukil labian en kaitali rigat kinlulwa income paepe bagi kendara ni Kristo asalakan income mawatin asang kagimungan sapay kuman taiti daytoy panangan kang magunon rakyat sa ngalubungan ken panag-ibig income iburay tapno kararwa biagbi agtalinay ketinton madanon oras nga ipupusay alaen nakamapo tanatan geta sibay Kumararag tayo. Kalpasan ti panangan mi tinailangitan na taraon. Ipay mo kadapo, dakan kanayon na tarigagayan mi ti tinapay ti biyag.
gapu metlaeng kani apuming Jesus. Amen. Agtugaw tayo para kay anuncios no daman. Anunsyo awan itaket piyesta ni Apo Santa Maria Virgen Maria ti Lourdes, Our Lady of Lourdes, iso ti piyesta na tatangal daw. Yawis ko kadagiti pumarokya nga dabisa iti Barangay Villagarcia into Numalem ti alas 5. Mas nga misa nga pamadayaw ken ni Apo Virgen Maria iti Lourdes. Barangay Villagarcia, alas 5 iti Malem, Idyay, Barangay Hall, ti Villagarcia. Apo, maawis kayo nga makidanggay, makitimpuyog kada kami nga kakabsatyo iti Villagarcia. Babaen ti panpadayaw mi met, iti patrona mi katalagmi nga ni Virgen Maria iti Lourdes. Tunggal umayak no mauding aldaw, mauding misa, pumakadak manen kina Apo Birhen di Guadalupe, tapno inak manen nagserbi kadagiti tattao na, kaya dawatik man iti panakakanta, iti imno ti Guadalupe, tapno mapadayawan ni Apo Birhen Maria iti Guadalupe ken Lourdes. Kakapsat tayo aming daditoy, kaya nang namet ti kada ni Brother Adian from the Immaculate Conception Major Seminary. Iso kat anak iti Sigay, nagbalinto meten nga Apupadi, iti Nueva Segovia, alubos Siapo within a year.
dandanin. Yeah? More than a year. Nga mambiitin na po. So nga, ikarkararagan tayo, laklakam tayo, ni Brother Karagiti, karkararag tayo, tapno, ang tultuloy, ti panagserbi, ti kinapadi na po tayo nga Jesus, babaen, dagiti adipen ng apo nga papadi, dito in Nueva Segovia. Iti apo ada kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti manakabalin ng Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ni misan kayon ti kapya iti apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinaya. Adungal daw tinaglabas kanya, ngimday tuyin, timang ted puno aragsa.